Video borom bondhu hwnma sinai ta. Tai BJP rokno, Congress rokno ni, CPM rokno khe yar ma hinwi sinai ta, chini borok dophani yar. Borok chubakha. Bebak chubalaikha kintu kebo. Omai khe chubana nanglaio. Omai thansa wngna nango. Raja bo khikhi. Phaitwi kheno bo kok sakha bwlwi jolijakmani. Ba, nwng chini Animesh babu ni mokol da naisik naikha, bara sakhe bo haino sak bubrai hwngrao, bo bo joljakha bwlwi, ui omo haino wngna nango. Choba kotor ma khlainai chini ha rokno salsa manani tongo, chini ha biyang twi ba. O India se chini biyang ha. CPM ni naisingmo hwndi. Congress se Congress ni, Jonojati Morcha khe Jonojati Morcha ni. Ba Congress rok bo thasa sakha bwle, Roman script twiwi. Ashish da, bono hambai. Ashish da no hambai. Jiten Chaudhary, Honorable Chinaki, bo kaham khe sakha bwle. Kwbangma borok kaham khe sakha bwle. Nini Poddo Lochon song rwkha, buino buino kulnai, nini Patal Kanya bo sama khwnaliya. Amo hai jora sana nango. Karon Sudip Barman sakha bwle, obo dorkar hwnwi nai. Bo hwnkhe empowerment of Tripura ni wngkha ADC o direct fund rwdi sa bwle. Hai phano jaijani samung ta. Tabuk Roman script ni bepar o hwnkha tabo to state rok laio ta. Aro nini Jishnu Debbarma, Jonojati Morcha ni bo se neta Rajiv Chaudhary, ei je Rajiv Chaudhary nang tamo? Bhattacharya. Rajiv Bhattacharya. Ang bo bai mode mode kok salai. Hwnkhe bo ma thangkha bwle CM rok. Hwnkhe bono phaisala khlainai borok. Borok phiya ba aphuru thangya hwnkhe borok ma hwnkhe lasi kubu sitra kubu. Bongni mukho, bong aro thangwi nai, haikhe chablai nai, bongni mwkhang rok khakhlaiya bijikha de. Borok ekdom lasi kubu. Abo borok Isor rok naikha na, abo hai wngkha ta. Belai kaham bai. Abo swngya. Ete, jora jora hai wngwi sata. Borom bondhu hwnma sinai ta. Ta BJP rokno, Congress rokno ni, CPM rokno khe yar ma hinwi sinai ta, chini borok dophani yar. Borok chubakha. Bebak chubalaikha kintu kebo. Omai khe chubana nanglaio. Omai thansa wngna nango. Raja bo khikhi. Phaitwi kheno bo kok sakha bwlwi jolijakmani. Ba, nwng chini Animesh babu ni mokol da naisik naikha. Bara sakhe bo haino sak bubrai hwngrao. Bo bo jolijakha bwlwi. Ui omo haino wngna nango. Tabuk haino ugroponthi hwnma rok borok hamya hwnmani ta kok. Giyan sunyo, matha sunyo hwnmani kok ta kok. Wngna bagwi no borok omo hai bumung rok sitra khai ta. Hai diba? Sir, hwnkhe obono je Sanjit Sen je OC no tabuk se jora tei je student rokno je khuk hamya hinwi ugrobadi. Mana no. Karon jehetu agi 17-18 bosor wngwi tongmani ba. A BJP sorkar phainai, Kokborokno swkmanani bagwi nai, ba chini chwrairokno derana bagwi nai, kisa songkhok borok omo hai khe khlaimani bagwi nai, ang puilani girina khlaio. Joto borok lama kasuwi nai, dabi khlainai, Motha rokbo khlaikha, Congress rokbo khlaikha, CPM rokbo khlaikha. Loge sai ben tongkha, lachima singcha wngnani kiriwi nai, Jishnu Debbarma, Janajati Morchani President Secretary, BJP State President Rajiv Bhai se borok thangwi se mukhyamantri ni deputation sila. Karon abo tung phlai khe teibo. Hai ta ko. Wngkha khenda kichiko khenda thebwi khe ta borok. Jabo bai borok bo hambai. Tiprasa rok budo aro norok mang sana muchungo. Ang bwskango sakha, Mister Doctor Atul Debbarma, MLA, takhuk Da Rampada. Borok Tiprasani kun dino hamya naiya. Borok kok khna so yani nai norok andolon khaidi hinwi se borok agila sa khna ang ma hwno ta. Tangwi success wngya wngnai, dol kaisa tong kha ba success wngnai. Wngya kha ba choba khlaijak wngwi phiyoknai ta kho. Thanai sir, 12 tarigo je TSF rok, mane Student Federation rok je lahar kasu mani, abo bwswk jora mankha ba Roman script mankha hinwi to tini borok o onirdisto kalni bagwi je route obrodh khlaimani. obo yakarwi paikha, abo bwswk jora mankha, abo nwng le tamo sanai aborok twi? Belai kheno hambai, norok koktwma khobor wngkha sanairokno, nongni time no saklainai, chwng oro phaimanbainai, norok phaimanbainai. Nwng tabuk je kok swng tongmani abo hwnkha khe TISF bai TSF rok ta. Borok Roman script twinai, deputation rwinai, wngjakliya wngnai, ulo ses porjonto lama kasumani abono swngma bwlwi no. Omo success ba tamo, success ba tamo? Obo to sara Tripura ni borok no naio. Government tak gosika, hwnwi nai borok no salaikha, kok laikha. Tak notification naisingwi tongo ta borok. Chwng Tiprasa rok bo, borok dopha rok bo naisingwi tongo ta kok. Ki abo mansukha, eboni to borok je chwng nukmani, je bongkhuk twi khwnalaimani, je manya sak borok lama se rosai hinwi borok puila puila o hwnkhe sao ta. Aboni yagulo khuk bai sudu saka phiyaba borok likhito manya khe yakaya hinwi sao. Tabuk su jora a likhito rok manma rok nukya kho, aboni twi nwng tamo sanai sa? Government gosika ba rwano manano, karon jehetu agi 17-18 bosor wngwi tongmani ba, a BJP sorkar phainai, Kokborokno swkmana bagwi nai, ba chini chwrairokno derana bagwi nai, kisa songkhok borok omo hai khe khlaimani bagwi nai ang puilani girina khlaio. Joto borok lama kasuwi nai, dabi khlainai, Motha rok bo khlaikha, Congress rok bo khlaikha, CPM rok bo khlaikha. Ulo khe ses porjonto hwnkhe lachima singcha wngnani kiriwi nai Jishnu Debbarma, Janajati Morchani President Secretary, BJP State President Rajiv Bhai se borok thangwi se mukhyamantri ni deputation sibla. Karon abo tungphla laikha teibo. Hai ta ko. Wngkha khenda kichiko khenda thebwi kha ta borok. Abo bai borok rok bo hambai. Tiprasa rok budo aro norok mang sana muchungo. Ang bwskango sakha, Mister Doctor Atul Debbarma, MLA, takhuk Da Rampada, borok Tiprasani kun dino hamya naiya. Borok kok khna so yani nai norok andolon khlaidi hinwi se borok agila sakhna ang ma hwno ta. Karon Atul doctor porinai bo je mature, Rampada je mature, abo ang borok bai tongwi ang sio. Borok norok andolon khlaisidi chini borok dera bai khna hinwi se borok hai kheno khoma swikhe-na, bo dol ni chap kwrwi nai. Tai takhuk Da Rampada borok norok sijadi hinwi se borok kok sama bagwi se Tiprasa rok jol jagwi nai tei khlai le. Nwng borok no dusta hwndi. Borok andolon khlaidi hinwi borok somoi rwi rwkha. 1 mas 2 mas age sawi nai. Abo nwng borokno hambai se na kwngo. O ang sama khnai da. Age Chin rok Bharat akromon khlainai bwswk square meter jani China 86 no borok segwi tlangya diba? Aphuru hwnya diba India ni borok rok? Wngkha chini khe chini porom bondhu, porom mitro. Chwng jokhon thwi tongphuru, chwng kha siyang tongphuru, wngkha chwngno desh akromon khlainai sicharwi rwkha, tai ulo twlang manliya hwnma hai ta kok. Tabuk chwng bo haino Da Rampada songrokno, Doctor Atul songno, video, porom bondhu hwnma sinai ta, tai tak BJP rokno, Congress rokno, CPM rok khe yar ma hinwi sinai ta chini borok dophani yar. Borok chubakha, bebak chubalaikha kintu kebo. Omo hai khe chubana nanglaio, omo hai thansa wngna nango. Raja bo khi khi phaitwi kheno bo kok sakha bwlwi jolijakmani. Ba, nwng chini Animesh babu ni mokol da naisik naikha, bara sakhe bo haino sak bubrai hwngra o, bo bo jolijakha bwlwi, omo hai wngna nango. Sir, naidi Tiprasa je 12 tarigo je andolon Student Federation rok je andolon khlai tongo. Phiyaba BJP hapango bo kwbangma Tiprasa neta montri rok tongo. Jemon tini chwng nukha Bikash sir, ampore chini Patal Madam, ampore Jishnu sir, obo hai Rebati sir chwng kwbangma tongo. Phiyaba borok khe nila khai tongo, tamni bagwi obo khe nila khai tongmani kwlai kheno, aboni twi nwng tamo sana muchung? Sabo nila kha tong? Adino to chini takhuk okra Jishnu Debbarma CM no thangkha bwle. Borok ma bo Jishnu Debbarma thangwi nai Roman script ni khlai di hinwi bo sai kha bwle. Kono hamya hinwi maya bwle. Bikash Debbarma bo Honorable chini Bikash Debbarma bo meeting khlaikha ble, secretary to meeting khlai no. Pai rohorkha hinwi bo sa ble. Kono hamya wngya ble borok. Wngthung hinwi tong ble borok. Tongkhe kisu songkhok borok, wngkha chini ari rok, wanjwi rokni bisingo Kokborok bai bias khlaina nai ta. Abono borok pailiya ta ko. Khe chini borok rok ek wngwi nai, borokno mechenwi rwkha ta. Karon Tripura o danga phano wng thang tongo, bongma bo khaikhe. Je ang ba tai tan thani keha phunukna nango. Hwnkhe sir, tini dophani bagwi kwbangma tini Delhi hai jagao Jantar Mantar o thangwi bosta kanwi dophani bagwi kok sanai borom gwnang chini Patal Kanya Jamatia madam. Bonole thangmarok nukha, nwng khe khwnakha, borok twi le nwng tamo sana muchung? Bo do bwrwi borok andolon khaiphuru to kaham khlaikha. Bo history bini aswk twi no dophani bagwi himnani tong wng mano ta. Ulo bo bwkha poriborton wngkha hwnkhe teisa phano bachai manphiro ong suchi hai. Hwnkhe bagwi no bo Jampuijala rogo borok dogan hamya wng tongphuru chwng TIPC rok no Jampuijala bon twlagwi meeting khlai rwjak le. Ayang Motha rok borok no bujo chwng bai chwng walai tamo lab ba, chwng bai chwng hamya khai tamo lab ba. Hwnkhe bagwi no Patal Kanya chini bukhuk Patal Kanya ano jwngno bo tak samung kaham tongwi tongba. Hai phano jaijani samung ta, tabuk Roman script ni bepar o hwnkha tabuk to state rok naio ta. Aro nini Jishnu Debbarma, Jonojati Mothani borshiyan neta, Rajiv Chaudhary, ei je Rajiv Chaudhary nang khe bro? Bhattacharya. Rajiv Bhattacharya. Ang bo bai mode mode kok salai bai. Hwnkhe bo ma thangkha ble CM rok. Hwnkhe abono phaisala khlainai borok. Borok phiya ba aphuru thangya hwnkhe borok mahang si lasi kubu sitra kubu. Bongni mukho, bong aro thangwi nai, haikhe chablai nai, bongni mwkhang rok kha khlaiya bujikha de. Borok ekdom lasi kubu. Hwnkhe abo borok Isor rw nai khna, abo hai wngkha tako. Belai kaham bai. Abo wngya. Tei, jora jora hai wngwi sata. Tangwi success wngya wngnai, dol kaisa tong kha ba success wngnai. Wngya kha ba choba khlaijak wngwi phiyoknai tako. Chini minister rok bo, chini borok rok bo, secretary tongnai rok bo, subai tongo bising bising. Abo bagwi no, amtwi rok no dukhu nangna kok kwrwi. Abo wngwi thanai, history wngwi thango. Kokborok ni bagwi nai 17-18 bosor choliwi nai, haikhe je Roman script ma swiya abo wngwi ya mano, history haikhe wng thango. Swiya hwnmani loge loge uri nai, ulo khe BJP rok se khlai di ma hwnkha ble. CM to bo sak sak se gosiwi nai Delhi o aboni sai ang si tongkha. Bidhan Sabha o kok tisa pore o. Kisu songkhok borok tongo sitra. Aborokno pang, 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 pang khe buna nango. Bujikha da? Abagwino chwng TIPC pura support khai chini chwrai rok bai thangma khe bwle. Chwng okha rok nukjakya ta. Ekhon official chwng chithi rwi tongo ta. Belai khe hambai. Na sir, tei kaisa kok swngna muchungmani khe, hai je kisisa, talnwi taltham swkang, borom gwnang Dinesh Debbarma ni kokno kisa swngna muchungmani khe hai bo Tipra Motha o borokni TSF ni hoite se borok Tipra Motha rok songchao. Aboni yagulo tabuk borok kagwi thangkha. Tabuk teisa bo bubagrani kokno salo thaisa swlaio hwnwi bubagrano bo yasi phang phang khe swrwi tongmani twi le nwng tamo sana muchung? Abo to bektigoto bepar wngkha. Tamo Dinesh, da Dinesh tongo da. Tai bini logi tongo le CPM, tai koi koi jon CDM song. Okra CDM song thangkha le. Abo wngkha gonotontro babe jainani odhikar. Borok Motha chajak liya na, bong nahma chajak liya na, ba raja bung hai pherka ang to sai media. Bong mote wngjak liya na, yang raja bo sao, seat maya wngwi nai pherwi thango hwnwi. Yang borok bo sao kok thik wngya hinwi nai. Abo to gonotontro desa to jekono khlai mano. Abo tini Motha rok kwbangma BJP habwi tongo. Kwbangma CPM rok BJP habwi tongo. Kwbangma BJP rok thangwi tongo, CPM o. Abo wngkha borok jekhane je neta kaham khe bias khai mano aro thango tako. Abo wngkha kaisa tei kaisa dujuna kunu kok kwrwi. Hai diba? Hwnkhe sir, ah jaga o TSF rok je, borok je lahar kasumni Student Federation je lama kasu phuru o khoroksa police officer, ugroponthi hinwi je kok khuk kengmani, abono twi le nwng tamo sana muchung? Ugroponthi da hwn na ugrobadi da hwn? Ugrobadi. Ugrobadi, ugrobadi. Ugrobadi ba hwnwi mano, o chwrai rok budoi lathi panjak rwmani mwkhang rok na khna. Hwnkhe joli khna bobo. Lathi charge rya phano, bukhuk phano man khoda. Hwnkha bagwi no hwnlaima ba tamo, kutta bacha, suar bacha bo hwnlai li. Acha, ugrobadi ni word bo ma hai khe thangkha, te borok ki Tiprasa hinwi de borok hinkha, police eba khe nai bwtang bahani, o je OC Sanjit Sen bo. Na te just tangkamo student hinwi de borok ma khe, Abo ki OC tamo Sen? Sanjit Sen. Sanjit Sen bo hwno ta, abo proman tongo na. Omo hai khe hwnmaya police rok to. Abo government o kasaka, bang khaka. Omo hai khe police rok hwnwi manya bwle. Bui bo maya ta ko, dabi khlai phuru bo. Karon khai student se movement khai tongmani ba. O student rok bujagwi nai Delhi rogo nungya da, phiyok party bai mani. Abo andolon buchi nai pore por khlai mano sorkar. Kunu khlai maya no. Abagwi no adini je andolon kangkhe Agartala hwnkhe le chini phatar rok kom bla. Ayang lama bo wngla sla silai se khe tanglai khung ta ko. Oino chini borok poristiti bas busa poristiti buchiwi podre pod wngwi nai. Ani mote wngkha Sanjoy Sen bisi borok hamtaiya na. Abo bini bukhuk amo hai no khoro ta. Phiyaba Ramtwi no giri na khlai ta chwng. Phiyaba obo hai je ugroponthi ba ugrobadi je o word, abo ki songbidhan ya khe ba kerong raida o tora tong, obo hai je student rokno khorang tisanani. Amo boro songbidhan tongnai ba, amtwi songbidhan kwrwi. Sanjoy Sen bo niji karikha. Tak borok student rok jaka hwnkhe borok photo soho borok rwna nango. Borok tang riya ba, je hwnjaknai borok case rwi manmale bono, borok tang riya ba, borok rwdi sadi borokno, karon borok abo rwna nango, kaisa tei kaisa amai khe je hwnmani ugroponthi hwnmani abo hwnwi manya, kono Bharat ni raida o amai kwrwi, borok police khlai phuru bo hai khe training ma riya ta kho. Abo puwa ek, puwa ek o khokjago ta. Bujiya de? Sir, je ugroponthi, aborok le sabno hinmani kwlai abo. Mane, ugroponthi ni, mane, ugroponthi sabno hinani na? Ugroponthi ba, jara kobor, datwi tongkha, hwnkhe, nini ari da datlang thang, hwnkhe, Tana sanai tongkha nwng ma kharlang da, kobor, kobor ta. A da rok twi tongwi sip sika tongkha ba nwng ma kharlang da. E aborok se ugroponthi hino. Mokol phano kherek nai, bwsak phano tangnai, bono sontrasbadi hinta ko. Abo chwng hwnkhe bo Revolution ni leader hwno, chwng khe choba khlainai rok, dophano, chini dophano phiyokna hinwi khlaio. Borok khe chwngno ugroponthi hino, sorkar rok bumung sitra khlai ta ko. Abagwino tini abagwino ugroponthi hwnma rok bo borok hamya hwnmani ta ko. Giyan suinno, matha suinno hwnmani kok ta ko. Abagwino borok omo hai bumung rok sitra khlai ta. Hai diba? Sir, hwnkhe obono je Sanjit Sen je OC no tabuk se jora tei je student rokno je khuk hamya hinwi ugrobadi. Pura hani borok dophano khlai ta. Loge loge no swinai, loge loge no thana o entry khaina nango. Obo tangwi bohai ugroponthi hinjak tongnai ba? Tamni yogwi chwng andolon khlai ba, sadharon tangwi khlai ba? Aswk bosor, 17 bosor Roman script bai pori khai tongmani ma khlai liya. Borok Bangali, Bengali script no poriya siya. Abono andolon khlaima tangwi ugroponthi wngnai ba, tangwi ugrobadi wngnai ba? Bo ni se khikrok rok usto jakna. Ba dukhu mankha na bai bo hai buku kha khlaio. Sanjoy ano Sanjoy se nang giri na khlaio ta. Khe tabuk norokni TURIPC ni bwkhaktwi abono twi norok tamo tamo message rwna muchung lukurokno? Lukurok TURIPC ni hoite ang obono sana muchungo. Republican Party of India ni hoite bo ang working president. Karon ang bwskango o message o Delhi thanai. Oborokno jora mankha ang Home Minister bai, ei Home ni borok bai salainai. Bises khlainai. Tabuk omo hai khe kok salai khainai, direct bini bising, bini, bono chwng satra rok FIR khai nango. Karon ugrobadi himani power of attorney hinta bono hoa. Nwng to ugroponthi ya bwle. Nwng to ugrobadi ya bwle. Nini manthai ni bagwi lori bwle. No Sanjoy Sen ama hi tongmani. Tini ang bung khnao. Sanjoy Sen no punishment rwnani chwng naio ta, ma sano ta. Dorkar. Abo hai borok faltu borok no. Bo hai ochi kotok pai ta. Chwng puila phaiphuru bo chini DSP rok chini bodyguard bwle. Ang DSP rokno ontoto mas kaisa kwnwi twi tongkha bwle. Aboino Sanjoy Sen, ang bono koina muchungo ta, nwng ditiyo bar abo hai upcharon ta khlai di. Nini abo belai khe chaya. Nini bongso hamya na. Aboi nwng tini mai bebhar khlaio. Ang Sanjoy babuno sao ta, nwng ditiyo bar hai bebhar ta khlai di. Teisa jodi ma hinkha nini birudhe chwng case thangnai, ang thangnai. Tobo hai phano ang satrokno koina muchungo. Norok case rwna nango. Norok case rwdi bono. Tangwi ang ugrobadi hinmani bai. Belai kheno hambai. Bubagrano je Tipra Mothani Supremo, Bubagrano je kok sichamani, jora jorao je bono hamya sichamani, aboni twi le nwng tamo sana muchung? Tamo hamya sika bo? Bubagrano tamni saka ba bo? Kwbangma bubagra kwrwi, hai kwrwi, kwbangma allegation kariwi kok hino ta, kunu samung khlai maya, kunu develop khlai maya, tini Shillong o thangwi beraio, hor kuthuk kuthuk o thangwi beraio, kunu Tiprasa ni sudu yang phaikha hwnkhe puila jati ulo party rok hwnwi Tiprasa rokno bwkha methebo, tabuk kunu samung khlai maya rok, omo hai rok khe kok sichamani no twi. Obo wngkha bektigoto bepar. Chini Maharaj Pradyut Kishore Manikya Debbarma, bono baksa baksa raja hwno, baksa baksa bubagra hwno. Boba chini borok dopharok bong rajbari thangwi nai borok obhishek no rwlaikha bwle, Brahman no twi nai, raja ni bwsa raja hwnwi no. Jara yachaknai khe yachago, jara yachakya khe yachakya, nwng nukya da? Mukhyamantri, tak Doctor Manik Saha, ayang chwrai lama biyangani, raja ta hinwi sawi nai, ulo khwnawi nai tungphla laimani. Ulo bo nogo thangwi nai nakar masa rikhe bwlasa, CM se. Nini Patal Kanya bo jora jora o, je bukhuk hamya se bahai rok sao. Abo bini bektigoto bepar, borok agi o thansa khe khlaimani ang nugo. Erpore bacha lai nai walai laimani nugo, seat bebak rwmani abo. Olo khe bara bara hwnma se nuksio, raja bara hwnwi ya abono chini Dara Rabindra yacheng samani ya diba. O nwng kolokha tamo serpi suja yani saya diba. Raja no hamya sakai bini dol bo tongo, bo bo hamya sajago. Nwng hamya sakai bo bo hamya sajaknai, yagul khilkha hwnkhe yagul sujak ya diba. Abo sujaknai no. Abo bagwi no ang bukhuk Patal Kanyani wngwi samani ya. Bo budoi tabuk thaisingo nwng Dinesh Debbarma sama haino kok narwgwi nai kobai, chini bukhuk Patal Kanya bai narwkya wngna, ayang bo jar rijago. Abo bagwi no abo political wngkha, bo raja phang thwng, abo hamya ma sanai no. Dormo se hai, political dormo. Raja no hamya sakal tamo nokjak likha ba. Bo bo aswk pure lengya ni de, kwthar lengya ni de, bini background naikha hwnkhe kwbangma borok kwbangma kok sabole bono. Raja ba Shillong o bo berainai, bini aro nok tongo. Kolkata o berainai, Delhi bo berainai. Raja, bini bumung se raja. Rang bo gwnang, ri bo gwnang. Bo ba jeswk phano wngmano. Abo bagwi no omo hai raja rokno hamya sakha ani bo bwkha nosto wngo. Kaisa phuru Chakma gata o kaisa MDC tamsing wngma yang koni Kilani Jamatia MDC bo samani ya bung tamo pogwi thangkha ta ang. Are ang Podolochon. Podolochon ya tei masa tongo. Podolochon jora jora sao. Tei masa Jamatia tongo tamsing bung MDC. Bo raja no podai boni saya diba. Umakanta ni busuk rok hwnwi. Amtwi rok sama charo chaba. Omai sama chaya le. Tamni hwnkha khe kwbangma kok sana tong hai phano tini saklak ang. Jamatia hodani khobor phano wngthung, Reang hodani phano wngthung, Debbarma hodani phano wngthung. Kaisa kaisa borok, kaisa kaisa songothon no swbai khibi rwo. Chwng agi bolongo thang phuru Binondra Jamatia. Chwng ayang chini president Bikar Uncle chwng Delhi kok thai tong phuru, abono chwng phainai, khari phainai, yango surrender rwnai, aphuru wngkha bai thangya diba? Wngwi thang le. Hwnkhe o chini yango jokhon NLD kwrang phuru bo chini Noyon Basi. Abo jani jani, abo Debbarma Jamatia kwrwi, jani jani choritro abo wngwi thango. History wngwi thango ta. Abo sai kunu lab kwrwi. Abo nang specially Tripura hani borok no koina muchungo. Omo hai bektigoto choritro ni beparo, bektigoto personal ni beparo amtwi rok saya thangkhe belai kheno chao. Nwng Motha khe Motha ni naisikmung no hwndi. Nwng CPM khe CPM ni naisikmung hwndi. Congress khe Congress ni, Jonojati Morcha khe Jonojati Morcha ni. Ba Congress rok bo thasa sakha le Roman script twiwi Ashish da, bono hambai. Ashish da no hambai. Jiten Chaudhary, Honorable chinaki bo kaham khe sakha le. Kwbangma borok kaham khe sakha le. Nini Poddo Lochon song rok buino buino kulnai, nini patal kanya bo sama khwnaliya, amo hai jora sana nangkho. Karon Sudip Barman sakha le, obo dorkar hwnwi nai. Bo hwnkhe empowerment of Tripura ni wngkha ADC o direct fund rwdi hinwi sable. Obono pathor no se kok sarwani hinwi sai riba Isor. Pathor no kok sarwi tongo. Chini dopha tabuk aste aste hamwi phainai. Aste aste songbadik bo bangnai, doctor bo bangnai, officer bo bangnai, IPS bo bangnai, IAS bo bangnai, TCS bo bangnai, neta bo bangnai, borok kaham bo achainai, kwthar bo achainai, kubui bo achainai, sitra bo achainai. Omo hai wngnai tako. Ga bagwi no paithak kwthak seso chini hani borok rok. Choba kotor ma khlainai chini ha rokno salsa. Manani tongo, chini ha biyang twi ba. O India se chini biyang ha. Prithibi se chini ha. Dangaima dangai phani chwng bongso. Chwng paithakni jugo raja kwrwi, raja prithibi raja wngphinai, rajtantro wngphinai, suari rokbo phaiphinai. Isor bai bo kok salai manai, omo hai sal phai tongo tako. Abo bai belai kheno hambai norokno tini phainai somoi no chwng jora man bagwi nai norokno belai khe hambai.